komera Imana amashyi kugira neza. Haleluya. Ibyo abandi bananiwe Imana ibiguhishurire. Imana yavuganye n'abakera n'uyu munsi yacavugana natwe. Imana izotwereka amano. Haleluya. Tuzojya kuri Imana yanyegera. Arezi imyaka ibihumbi byinshi. Imana itubikiye. Tuzojya turuke. Haleluya. Nitwamara kwambuka Yorodani tuzicara tuzazijya takibazo dufise kuko tuzaba twarazikoze. Nitwamara kwambuka Yorodani tuzazijya takibazo dufise. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Turamutse Imana. Jambo papa.
ijuru hataragera. Kana kongera ndi mahera. Siku yake. Happy birthday. Muzamuri cyubahiro ku mwami. Murabizi iyo tuzamuye ibiganza guca gusa hapfa nk'abadayimoni ibihumbi igihumbi. Hapfa nk'abadayimoni ibihumbi igihumbi. Ibihumbi igihumbi. Igihumbi ushize ko expose igihumbi shaka bingana. Kokomera Yesu abashi. Akona babira ndagashishisi. Iyo uzamuye ibiganza hapfa abadayimoni ibihumbi igihumbi. Haleluya. Igihumbi expose igihumbi nanga. Abizi byago. Abadayimoni barashira bagazigira bakamenagurika bagahinduka umunyota. Yesashi amunanezera amubonye ababaye nezerwa nezerwa hageze hamunezero. Musumwe nigeza kunezerwa muri eglise hari saa sita cya muri vira ahantu bari
acarambira ati uzohora uhengera hasigaye nk'iminsi 10 ngo muri uzutora ikindi gice cyose kugeza urangije imbano yangu imbano yangu imbano yangu gusenga imana ivuga aje gusenga imana ivuga uyu munsi iravugana nawe iravuga ku buzima bwawe iravugana n'umutima wawe kandi irabikora ibyakunaniye no kuri kw'Imana
mana turasenge amashikanwa turasenge bigira 10 bihezagire mu izina rya Yesu. Muramuri ibiganza naho cyo buyumva zamuri ibiganza gusa.